MAMI TV Manipuri Prime Time News Meeting Tabiri Popumna Makpo Chan Maibamna Kurumjari. Hauzik Pau Santona Pizari. Vishnupur Assembly Constituency Dagi Taruklak Mai Paglaklaba MLA Govindas Kontozam MLA from the Resign Tozaragi Hainangasi Numit Jungba Mamangda Manipur State Assembly Speaker Y Kemsanda Ai Bacharol Ama Pisinkre. Mahaki resignation letter ado ayaba piba ki charal amaso Manipur Legislative Assembly ki Secretary M Ramanina Thokre. Maraksida Govindas Kontozam Indian National Congress ki primary membership tagisu tokle haina MPCC ki interim president and Lokenda Ai Bacharol Ama Pisinkre hari. MAMI TV na phangba thajaba yaba pau amagi matung inna Govindas Kontozam athuba matamda visit pida yauraba yana lei hari. Mahak VJP da hek yawaga hauzik leiriba VJP luchingba lengak asida mantri fam ama lanthorakpa yabagi oithokpa lei. Govindas Kontozam MLA oidrabasu tha taruk minister oiba yabagi constitution na piba ayaba adu sizinaraga minister oirakpa yabagi oithokpa lei. Masiga iroinana taranithoi suba Manipur Legislative Assembly election da Lakadaurabanina Govindas Kontozam amadi VJP da akiba amata thoklei haina political analysis singna fogdorakli. Panba yabadi Hauzik Party maselgi oina leinariba MLA masing asi VJP da kunmari, INC da tarataruk, NPP da mari, NPF da mari, LJP ama, Independent ama amasung unattached MLA amani. Aduga MLA leitraba AC na taretni. MLA leitraba Assembly Constituency sing adudi Andro AC, Lamlai AC, Nauria Pakang Lakpa AC, Kumbi AC, Tamenglong AC, Henglef AC amasung Vishnupur AC ni. Lakadoriba numit kharani asida Manipur politics ki mayon kadomda lakadagi haibadu miyamna khaurang nangainari. Govindas Kontozam na Congress Party ki primary membership tagi resign tokiba asiga mari leinana MPCC ki interim president and Loken High hanagi MPCC ki president Govindas Kontozam na Congress Party ki membership primary membership tagi resign tobagi che tharagliba asi mahakil lanai oiba wakhaloni mahakna resign tobana Congress Party ki fibamda thoina ahongba leiroi mahakna party asidagi chatkiba party da thoina mayeng tagadaba natti Ekhoidagi amuk chatkiba ekhoiromda amuk lakpa haibasi politics ki sakloni Congress Party asi henna mapangal kankhatdaba honagani hainaso and Loken makhataki Tha thajatana sai ekoti party office ta pung 12 ga minute 10 da magi primary membership tagi resign tawre haidana adugumba sema la ingoda inform sima tawbira aduna khoidok kandongna hojik khidai rainti gi adu ada di magi mana irai batu magi personal matter ne hai sidai da magi personal gi kanu da chacha bane hai adu khoidok kandongna ikodi party da di mana chathraga su ai khoidok kandongna party gi oho bolai ro hai na ning khoidok kandongna rainti sidai da ikoi da gi mucha kiba kangbu ma hojik ta ikoi gi da la ka do bugi kangbu ma dum lenga ga dum lei aduna khoidok kandongna sidai da mana chatkiba da ikodi party da mayeng ta ka da natte aduna rainti ba posting asi ma da minister oibiram ma ikoi Congress ki oirami adugu bo ngasi da BJP gi adumak mana si minister oiraga adumak lai adigi hana atopa party ma da chatkiba kaya sidai da Congress ko chairman ngasi no Congress da mula da lairi aduna khoidok dongna ikoina party stagi tamo Govindas to kre hadana ikoi party da so ko da laite he ne he da ikoi mapangal kan na ba ikoi leaders ga tanara ga aduma ai site ko na ga na